Мугьаммад пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, варис тир Аль-Бухари. Мугьаммад Исмаил Аль-Бухари дидедиз хьанва Бухарада 194 лагьай йисуз. Ада илим къачуз ва ктабар хуралай ийиз башламишнава 10 йисалай. 16 яш хьайила илимдин гуьгъуьниз гьадисар къачуз ва ктабдиз кӀватӀиз фенва Гьижаз, Египет, Шамдиз ва маса шегьерриз. Ва и сеферда ам 16 йис хьана гьадисар кӀватӀиз. Ахпа 16 йисалай хуралай авунвай 100 000 гьадисрин сенедар ва гьадисар кӀватӀиз ва тикрар хьанвай ва я зайифбурукай михьиз кхьиз хьана та дуьньядилай фидалди, Аллагьди рагьметрай адаз. Ва гьа икӀ Сагьигь Бухари кӀватӀиз 32 йис хьанва. 16 йис 1000-лай виниз гьадис алимривай гьадис къачуз ва 16 йисни ктабдиз кӀватӀиз. Ада вичиз хуралай чизвай 600 000 гьадисрин сенед авай гьадисар дикъетдалди тамашиз, виридалайни сагьигьбур хкягъиз кӀватӀзавай. Ва вичин сагьигь гьадисрин ктабда гьар са гьадисдиз и шартӀар эцигнава. Сад лагьайди, вичелай пайгъамбардалди, صلى الله عليه وسلم, сенед гелкӀин. Яни вичиз ван атун вичин шейхинвай, гьадаз, гьадан шейхинвай ва гьакӀа пайгъамбардал кьван, عليه الصلاة والسلام. Кьвед лагьайди, гьадисдин сенедда авай гьар са рави, яни гьадис агакьарзавай шейх, адалатлу хьун ва зигьин авайди, память сагъди, гужлуди хьун. Ва и карда гзаф къимет авай ктаб кхьенвайди Тарихул Кабир, равийрикай, гьадис агакьарзавайбурукай. Яни нивай гьадис къачуз жеда, нивай къачуз жезвач. Адакай алимри вуч лагьанва? Пуд лагьай шартӀ: гьадисдин сенед михьи хьун, зайиф жезвай себебар, месела, зигьин, памятдин зайифвал, фасикьвал, тапрукьвал, бидъа ва маса себебар тахьун. Ва гьакӀани гьадис сагьигь ятӀани, муькуь машгьур сагьигь гьадисриз акси тахьун. Ахпа идалай кьулухъ дастамаз къачуна, кьве ракат капӀ, истихара авуна, гьа гьадис ктабда эцигзавай ва гьа гьикӀ ктабда 7000-лай виниз тикрар хьанвай гьадисар кӀватӀна ва тикрар тахьанвайбур 4000 гьадис я. Сагьигьул Бухари, Къуръандилай кьулухъ виридалайни сагьигь тир ва берекатлу тир и ктабдикай ва а ктабдин сагьибдикай бязи зиндикьри ва яки динсуз инсанри ихьтин шаклу месэлаяр лугьузва. Сад лагьайди, Пайгъамбардилай кьулухъ, صلى الله عليه وسلم, 200 йис алатайла а ктаб сагьигь хьун мумкин я? Сад лагьай жаваб: гьадисар ва гьадис алимар Бухаридилай вилик авай тир ва ада а ктаб тикрардал 7000 гьадис са шумуд виш агъзурукай хкягънава. Яни Бухари авай машгьур гьадисар я вичелай вилик галай, гьам кӀватӀнавай кас я. Кьвед лагьай жаваб: гьадисрин вири сенедар галкӀанва ва гьар са рави, шейх вири алимриз малум ва машгьур я. Яни лугьудай гаф авайтӀа, гьа девирда гьа алимри лугьуда, вун вуч кас я къе. Бухариди вичелай акъуднавай гьадисар туш абур. Яни 200 йисан къене умметди амал ийизвай алимриз хуралай чизвай гьадисар я. Ва Бухарини гьа вири алимар хьиз кӀватӀна агакьарнавай ксарикай сад я. Къе 1400 йис алат хьайила, эй зиндикь, ваз вуч лугьуз кӀанзава? Кьвед лагьай шаклу месэла: ада кӀватӀнавай гьадисар къериб акьулди кьатӀун тийидайбур я. Сад лагьай жаваб яз, алимри вири а ктабда авай гьадисриз баян, шаргь ганва. Мисал яз Фатгьул Баридиз килиг, Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланидин, رحمه الله. Кьвед лагьай жаваб: яни неграмотно винел авуна кӀелзава лугьуз, вун чӀурукӀа гъавурда акьазва лугьуз, адаз мана авач лагьай чӀал туш. Пуд лагьай жавабни: гьадис сагьигь яни тушни ви акьулди кьатӀузвани кьатӀузвачни адалди алцумзавай туш. Гьадис сагьигь яни тушни винидик чна къалурай, вичин шартӀар авайди я, вири умметди ижма яз са фикирдал алимри эцигнавай. Пуд лагьай шаклу месэла: Бухари тек я. Вучиз гьадан ктаб кьада чна? Сад лагьай жаваб яз, гьадан девирда ва гьадалай кьулухъ умметди ижмадал, вири гьадис алимри там дериндай а ктабдиз килигна, вирида са гаф яз санал умметди кьабулнава. Кьвед лагьайди, гьадан девирда авай имам Муслим, Насаи, имам Агьмад ва маса чӀехи-чӀехи алимри Бухаридин ва Бухариди кӀватӀнавай ктабдин тарифар авунва. Ва эхирдай чир хьухь, мусурман стха, и динсузрин, зиндикьрин ва яки къуръанияр лугьузва. Валлагьи, абур Къуръан инкарчияр я. Абурун мурад-метлеб и гафар лугьуналди, абурун мекьсед Мугьаммад Расулуллагьдин, صلى الله عليه وسلم, рехъ, сунна арадай акъудун я. Ва шад хабар яз, чир хьухь, Бухари ва Бухаридин сагьигь ктаб тахьайтӀани, гьа гьадисар муькуь гьадисрин кӀватӀалрани авайди машгьур я, сагьигь я. Са фаркьни авай туш ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Ва Къуръанда Аллагь Таала лагьайвал, абуруз Аллагь Тааладин нур, сивив уф гана туькӀуьриз кӀанзава, Амма Аллагь Таалади и нур тамамар ийидайди я кафирриз и кӀвалах дакӀан ятӀани. Аллагьдивай за тӀалабзава гьидаят ва сабитвал, мягькемвал диндал. Амин.